Meeting tabiriba pumlamakpu khurumjari Danube taram nokchari. Sandok chari batharam asi Impact TV gi entertainment news kagi paudam pujarakliba Mami Pauni. Ngasi chamaga ahomrak suba episode asida kari karam Mapao sing pujarakliba gi haibadu thamjage. Mami Mapao gi aham Mapao oina thamjari. Miss Manipur 2022 gi audition pangthokhiba gi Mapao. Mathang na thamjari Yankairak Suba All Manipur Shumang Lila Festival 2022 Hogdokibiki Mapao. Film Forum Manipur gi Taraganipan Rak Suba Mapok Kumon Thoram Pangthokibiki Mapao. Pakhangba Dubbing and Distribution Corporation Hangdokibiki Mapao. Saktam La Thamoi Ra Haina Mingthonba Manipuri web series ki Yaifathoni Pangthokibiki Mapao. Wari Liba Festival gi Thoram Pangthokibiki Mapao. Aroi Bada Thamjari Che Thoi Haina Mingthonba Imagi Anoba Shumang Kumhai Miyamda Uttuna release Taukibagi Mapao. So guys, ngasig ahan Mapao da puzarakli State Level Miss Manipur Committee gi Supervision Makada Heli and Sonia presents 5th edition of Miss Manipur 2022 where extraordinary is created ki audition North AOC da Laiba Hotel Imphal gi hall da pangthokibagi Mapao asi miyam punna meeting taminasi. Miss Manipur 2022 के audition pangthokre Miss Manipur 2022 के audition adu North AOC da Laiba Hotel Imphal के hall da pangthokhibani audition adu da chaurakna participant yankhaina saruk yakibaga loinana Miss Manipur 2022 gi dama contestant kungamanga khangatki Miss Manipur 2022 gi finale na September 18 da Imphal gi Lamboi Khonangkhong da Laiba Manipur Trade and Expo Center da pangthokadabani Okay, Miss Manipur 2016 dagi sinjarak pane ko Miss Manipur organization na aduga under the supervision of state level Miss Manipur committee na aduna akhoi gi je chai khudingi laibak pha bhai gadra mamna thajabi behengal lak bhai gadra adum improvement je mam ma lae tasengna aduga contestant masing ju yamna quantity du hengale aduga quality du jam hengale aduga different profession degi lae aduga every district khuding maki jati makhal mam lae yam interesting oi handa ki je aduga tasengna moina akhoi da ju thajabi be lae ne akhoi na ju akhoi organization gi site gi ju akhoi na moi gi thajaba manghan dana bo hona jage na khanje aduga grand finale numit che akhoi gi September 11 ko Sunday numit akhoi gi Lamboi Khongnangkhong Manipur Trade and Expo Center da tawgani adu da zul mamna laaga support au bio aduga mapung phaba event ama ohen bio haiduna haizening akhoi site gi akhoi se 10 days ki training ama tawe audition loraga audition sida khallaba contestant sing se akhoi 10 days ki training manung sida akhoi health ki adudagi kaino self defense adudagi voice and accent personality development mam akhoi training pizai boko asisna akhoi hana daisu akhoi gi adisi adum tawra lakpo pone tawra lakpo sida akhoi angang phanyama adum air hostess oi khiba adudagi atopa private company adai government firm mam thabak taw khiba mam lai kaino da confidence hengel lakpa moida adai akhoi adu do yar kai boost taw na ho nai ba akhoi na habidi angang sing sida akhoi impart taw skills sing se habidi not only beauty khatang na te kaino habidi darkar oi se akhoi life ta ko hamra aduna akhoi na personality development di yam tin focus taw Hauzik audition se contestant number 1 so oire du audition su pyramid du makan da haidi kamaina tawi khalakani hena tawra da ngasai manung da kamaina feel taw khige
ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯔꯚꯁ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯑꯣꯏꯈꯤꯗꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯝ ꯐ꯭ꯔꯦꯟꯂꯤ ꯑꯣꯏꯌꯦ ꯖꯖꯦꯁꯁꯤꯡꯁꯨ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯔꯇꯤꯁꯤꯄꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯖꯅ ꯄ꯭ꯔꯤꯄꯦꯌꯔ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯗꯣ ꯈꯜꯂꯛꯄ ꯈꯜꯂꯛꯇꯕꯗꯨꯗꯤ ꯖꯖꯦꯁꯀꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯥꯎꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗꯦ ꯕꯠ I hope that I get selected. Confidence siniko maru oirise do khalakpasu oisanu khalakani hainasu khalli aduga mathangdasu huziki wahangdo chapmana banondasu kai feel tawi kamai tawi adusu First adum changma kan atmosphere se adum yam friendly oy ba judges myam adagi isum ta khoi nervous oy ba kan da moi adum phazana consult tawiye don't be nervous adum taraga adagi ai gi oina di khalap tabdi I don't care. I don't like much care about it, but I was just let myself, be myself there. I just flow into myself, and that's it. Yam nungai aduga huzik contestant number 7 gives it thambiyo. ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯕꯨꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯂꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯏꯛ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯕꯗꯒꯤ ꯖꯖꯦꯁ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐ꯭ꯔꯦꯟꯂꯤ ꯑꯣꯏꯌꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄꯗꯗꯤ ꯅꯔꯚꯁ ꯆꯠꯂꯦꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯂꯥꯏꯛ I get more confidence ꯀꯥꯏꯗꯣ ꯍꯣꯏ ngasi hojik audition se audition chathari boko ado hojik se audition yaugada audition se hojik thengna kada ba ma oina ko kari fawi hojik man da chathari bane ko kai feel tawi kamaine tawi. I'm feeling very excited and nervous too, and I hope everyone is excited. I guess we'll give our best. Let's try to give our best. That's all. Haley and Sonia presents 5th edition of Miss Manipur 2022. September 11 da pangthokadoriba si Mapao oibiu haina Mami pagi mafamdagi thamjabaga loinana. Miss Manipur 2022 da saru yabiriba contestant pumnamaki mafamdasu yaifamangol pisali. Yankhairak Suba All Manipur Shumangla Festival 2022 Manipur State Kala Academy ni Sinduna Palace Compound da Leiba Iboyama Shumangla Sanglenda Haukiba August 27 da Governor Laganesan Amadi Chief Minister Nong Thomam Biren Singh na hogdokhiba gi Mapao amuk miing taminasi. Manipur ki puwari ga sagon aduna leiraklaba Sumang Lila ki Yankhairak Shuba All Manipur Sumang Lila Festival 2022 Palace Compound da Laiva Iboyama Sumang Lila Sanglen da Haudokre Yankhairak Suba Sumang Lila Festival 2022 adu Governor La Ganeshan amadi Chief Minister Nong Thombam Viren na Haudokivani Manipur State Kala Academy na Sinduna Pangthokiva Festival ajuga mari lainana Governor La Ganeshan na hai Sumang Lila na miyambu nungai hanbata natana potha hanbagi mathakta miyambu hiram kayada magul laiba pautak kaya Story of Kamba and Toibi and other historical events related to Moirang were also conveniently used by Shumang Leelas in the style called Moirang Parva. Here you would find that Shumang Leela groups of those days attempted to preserve and promote the humanism, tolerance, confidence, devotion, truth and justice through their performances. They had not only adopted Shumang Leela as their livelihood, but also contributed their best for the betterment of society. Yankhairak Suba Sumang Lila Festival Hogdokpagi Thauram adugi manung channa Nifuga Mapan Suba Sumang Lila Festival da makok matang takraba Lila Kanglup Singda Manamatum su Yanthoki. Yankhairak Suba Sumang Lila Festival asida Nupa Lila Kanglup Taraga Mathoi amati Nupi Lila Kanglup Taraga Mari Punna Kanglup Kunga Mangana Saruk Yari. Kumhai asi mai pakna pangthokpa ngambu oirasanu haiba wafam Mami Pao gi maikaidagi thamjabaga loinana. Festival asida yauriba Lila Kanglup singi mafamdasu Mami Pao na yaifamangol pizari. State asigi tongan ba Film Society taraga nithoina pullaga semba Film Forum Manipur gi taraga nipanrak suba Foundation Day gi thauram August 29 da Palace Compound da Leiba Manipur State Film Development Society MSFDS ki auditorium da pangthokhibagi Mapao asi miyam punna miing taminasi.
Mami kumhaiga mari lainaba apunba lup taragani thoina punsinduna semba Film Forum Manipur gi taragani palak shuba Mapok kumon thauram pangthokre taragani palak shuba Film Forum Manipur gi Mapok kumon thauram adu konung mamangda laiba Manipur State Film Development Society MSFDS gi auditorium da pangthokivani Malim de iramdam asibu sak takpada Mami kumhaina achauba thaudang lauri National da natana international gi thakta pangthokpa film festival kaya da Manipur gi film kaya na saruk yabata natana mana kaya su laurakpa ngamli haina thauram adu da saruk yakiba Langthabal constituency gi MLA Karam Syamna nungaiba amadi harau tayamba fongdoki artists sing akoi gi the producers sing directors sing gi hona zamanna ngasidi international gi national gi aduga akoi state ki thakta film gi chawa mam ade phidama kan bangami basi makhoi gi kathok wa hona zaman gi ma panani haibadu khamjaba loinana di tobimal khangba thagat pa phongdok chari even ai gi message na hai politician noiji film ji amon na yengadam ni film toini yengadam ni film sida tongan ba mayam ama wakalon mayam ama tambagi tanja piri brande koi rati to wa strat IC politics the correct strat sakan ba haining ba haibu to to ngang ko as politics ta yarap to recognition jang phani ba maruina akoi na akoi ge UNESCO na ga intangible heritage ni so yadraba mankind gi heritage ni Manipur gi not sankritan ga haiba Hairapasi hekta haibi nati nata sankritan ita mong do popo nati kalgi no kuina film san isi film da kuina film mahano torpado adum yenga to kusya to akoi film komningi film namningi matam dora ko khangi pesha phamu ju khangi sak people lamni kari no upai matam dona ko ni matam se sana ba medium dida isabu express tongni chi yang khai mamang da madura yaujruwa Madura labor padre yaw ai aduna ai khandi ka egi matam loina yam hanagre mai matam shutana ai aduga ji ai ki lamda tuma lakpa khande adugi Roma Tashi khara ne hobi ai no hai ba khumyam unasi na tariyam tar iena Loinana thauram adugi manung channa mathau ningthina tauba masak naiba forum asigi thaupuba amati puramba kayada achamba khudol tamduna ikai khumnabasu utki Sen tanba da akoi film pusi ka topa natte art ngauze bani film medium da ngauze bani hai base kanana thoga rei makoi gumba khrera thogai ba hore masi yamna mien sangani film forum na ta la toksina dana ai ki tam loi gi ba ai film forum je ai aduni haina leiba matam na te hoji cinema na tang marai sai thari se hoi technology di awon bala technology awon budi matung ina ai market si matung in gedam ne Film Forum Manipur na mai pakna chahi taraga nipan mapung fana miyam ni seba tawba ngamlakpada Mapao gi maiki dagi thagatpa amari nungai ba phongdok chabaga loinana makata na su mai pakna miyam gi thogol tawba ngambu oibiu haiba wafam thamjari
Film Forum Manipur amadi Cloud Entertainment Network Private Limited ki miting makhada Pakhang Dubbing and Distribution Corporation Palace Compound Laiba Manipur State Film Development Society MSFDS ki auditorium da Manipur ki outdoor MP su oriba Dr. Loro S. Foje na hangdokhibagi Mapao asi miting taminasi. Manipuri film singba tongan ba lol kaya dan namthokpada achauba thodang laugadoriba Pakhangba Dubbing and Distribution Corporation hangdokre Pakhangba Dubbing and Distribution Corporation hangdokpaki thauram adu Film Forum Manipur amadi Cloud Entertainment Network Private Limited ki meeting makada cooperation asin sindun kono mamangda leiba Manipur State Film Development Society MSFDS ki auditorium da pangthokibani anoba film kaya puthorakpada matamga chunaba mawongda quality lehanduna digital gi mating na malem pumbada sandokpada Pakhangba Dubbing and Distribution Corporation na achauba mating oiragani haibagi achauba thazaba thamli. In fact, market trend si home begini. Thainam film si semuraga cinema hall da yam chatlaga mayam si ticket ka gri innaraga tawrakpa matamam leramne. Ada hojikti akoi digital platform si lakpai matunginna akoi hariba film loina maksi opportunity leram dabi chatlaga hall da yeng bangam da makai si hojikti masigi digital platform si da yeng aga akoi kubak da akoi khud da akoi chat pataraga su tum pataraga su amar su any situation da leba kan su yeng ba ya bagi phibam su lebani oriba loina maksi akoi ina nak pusilak pipe si masi yamna apaba oiba maduna akoi munda tauriba akoi munda thokliba sisu prithibigi akoi bida su puthoga mi munda su utpata bani masi utpaya bagi chance hojiki sigumba pakhang bagi dubbing and distribution company corporation sina masi puthorok pasida soidaba akoi manipur gi asoida tauriba loin maksisu migi lam maikai kuting de yauba ngamgani habise ai yamna thaji Nauna hangdokliba Pakhangba Dubbing and Distribution Corporation asina tongan ba film kayabu tongan ba loan singda namthokpada achau mating ama oiba ngamlagani haibagi wafam mami pawgi maiki degi thamjeri matang swaidi yamna tema break amatang logjage khongle yang hanjarake Impact TV bi ingta duna lebi Welcome back adom na mityang tabir asi Impact TV da sandok chariba Mami Mapao gi chamag ahumrak suba episode ni break ki matungda puzrekli ba Mapao asina saktam la thamoi ra haina mingthon ba Bureau Films Production gi banner makhada puthokada ba Manipuri web series ki yaifa thoni thoram pangthokibagi Mapao asi mityang taminasi Bureau Films Production ki banner makhada puthokadaba saktamla thamoira haina mingthonba Manipuri web series ki yaifathauni thoram pangthokre saktamla thamoira hairiba Manipuri web series ki yaifathauni thoram adu Thoubal district ki Wangjing SK da pangthokibani saktamla thamoira hairiba Manipuri web series asigi aibana imo papal amadi direction na Ranbir Aisna pigadauri hairiba web series asi athuba matamda miyam da khudol tamna bagi pandam thamli haina fongdorakli Saktam la thamoi ra haina mingthon ba Manipuri web series asi
khurau chakri thangba amatta yaudana athuba matamda mai pakna loishinba ngamduna miyamda khudol tamba ngambu oibiu haiba wafam Mami Mapao gi maikidagi thamjai Manipur ki puwari ga sagonaduna leirakhlaba nat amadi culture bu hogallakliba mirolda ningthina khanganba ngamnabagi pandamda amai piba apillub apalgi ahumrak suba mapok kumonga mari leinana wari liba festival pangthokhibagi Mapao asi amuk mi ingtaminasi amai piba apulub ampalgi ahumrak shoba mapok kumonga mari leinana wari liba festival gi thauram pangthokre Thauram adu janam santroki lining thau santok apanba laishangi masai golda pangthokibani Thauram adu da saruk yakiba social activist RK Shanayaimana fongdorakibagi matung inna Manipur gi puwari kaya asibu wari liba art form asida hapchin bagi tangai fadaba lei masina haurak liba mirolda lamdam asigi haukraba wari kaya amabu khanganbada mateng oiba ngamgadawribani haina fongdoki Nasi kalau sudah ada susu jauh untuk jadi nasi itu ada apa dulu apa tu kan itu nggak sih aku kunai sini jadi lising kerja sang setna malam dah hingga ke ada malam lepas itu history warga itu cerita tu itu cekaya aku na कोई फुल पसीना मायो यार लाखी हाउस थंगा कया दा कोई फुल पसीना थत न वरना तरांग कया थेंगने लाइनिंग लोन तसिंग बदी सना नहीं लाइनिंग लोन नंगान तापी व ये वखम से अहाती वखल दि मसी चम चम लाइनिंग लोन अमखक नति वरी लीबा सी क्यों याम नमरो के हेलो असुबा वंगलोन Wakalon laning long asi koi kunai cha sinda tapi tambiba ayose khwaidagi kan moro wakham amai piba apillub apalgi ahumrak suba mapokumon ga mai leinana Manipur gi puwari ga sagonaduna leirakhlaba wari liba haiba art form asibu yokhatpada wari liba festival asina chauna mating panglagani haiba wafam Mami Mapao gi maikidagi thamje Che Thoi Haina Mingthonba Iramdam Manipur Artists Association Imagi Anobu Shumang Kumhei August 30 da Bisnupur District ki Utlo Abujam Laikaida Miyam da Uttuna release tawkhibagi Mapao asi amuk miyam punna biing taminasi Iramdam Manipur Artists Association ki anoba sumang kumhai Chethoi miyam da uttuna release tawkre Chethoi hairiba imagi anoba lila asi utlaw abujam laikai da release tawkibani Chethoi hairiba lila asina machil mawpagi nungsinaba society na nupi oibi singda yengliba mityeng amadi nungsi chanana laijaramba imung amabu miyoi kharagi lawnam namthakna laikha tahalakana chingba sing lila asina utli Lila asida Gitchandra, Kekman Devan, Kekman Ratan, Sur Athokpam, Tony Akoijam, Arun, Surchan, Somorjit Kuman, Laishembana Saktam Langli, Lila asigi Ayibana, Okram Kunjo Direction da Gitchandra Chongtham Amadi, Producer na N Tomba Amadi O Kunjoni. Hinkol kalona na puna yoli tabadagi. Ay mapumsa kitang ingna chikna laiba panggadra na imapumsa yung pumat nito. Daba mer. Unsida lakpa. Awana ko na makadu umayok na gidilay traga. Chin do na layri. Tapa miyali. Chethoi hairiba sumang kumai asina miyam da piriba tonga ma message kaya asi mai pak na yahonba ngamduna lila asi mapungfana miyam gi seba tawbu ngambu oibiu haiba wafam Mami Mapao gi maikidagi thamjeri. And that's all we have in this episode. Matang episode ano wampaw kya ga lonya na mulak chige. Until then, keep watching Impact TV. Bye.